Ok, þá ætlum við að fara yfir verkefnaskammt vikunar. Þetta verkefni 5, 6, 7, 8. Þetta verkefni 5 og það stendur hérna í þessu verkefni 4 flippara sem notuð sum, average, max og min skipanir. Og hérna fyrsti flippin sem summa og hérna bara að nota summu skipunin. Summu skipunin leggur saman tölur og það virkar þannig ég get gert sama sem sum og sem get ég farið með músina hérna og ljómað upp töluna sem ég vil leggja saman. Og við erum bara að gera þetta. Eins hérna með meðaltal, þá gerum við sama sem average eða average og ljóma upp tölunar og gera þetta fyrir alla gráu reytina hérna. Hámark, það sem notið þar max, við erum að finna hámarksgildi þá. Lágmark, þá erum við að nota min, lægsta gildið. Í verkefni 6 það lítur svona út, við erum með hérna tölur yfir hitastig í Reykjavík frá 97 til 2014 og þetta nær líka yfir alla mánuðina og það sem við erum að gera hérna, við erum að reikna hérna hver var meðalhitastigið þetta ár í þessum einareit, hérna reiknum við hámarkshitastig og lágmarkshitastig. En burtséð við því að þú lítur þessi tafla ekkert sérstaklega vel út, maður þarf að laga hana, maður þarf að taka út þessa reiti, maður getur hægri smelt á B-ið og gert delete og eins með þennan dálk, hægri smelt á bókstafinn, gert delete. Við getum ljóma upp alla töfluna og látið texta vera svona í miðjunni. Þessi hérna dálkur klunarlega stór, minkum hann. September dálkurinn of lítill, nóvember líka. Hérna ekki hægt að lesa. Það líka þetta tvísmella hérna á mörkin á milli tveggja dálka. Og kemur þetta. Við viljum líka setja inn kannski einhverja borders. Þess aðeins færa þetta. Við viljum kannski hafa efstiluna feilletrað. Við getum haft þetta líka feilletrað. Svona einhverjar hugmyndir hvernig við getum svona fegrað þessa töflu áttan aðeins skýrari. En meðalhitastigið, það eins og áðan sama sem average og við ljómum upp allar töluna frá janúar yfir í desember. Eins með hámarkshitastig og lágmarkshitastig. Já, eitt, við náttúrulega munum það að við getum dregið þessa jöfnu hérna niður. Hérna að finna meðalhitastigið fyrir þá janúar mánuðinn, alla janúar mánuðina. Og þá það hérna, og þetta getur líka dregið til hér, sem gerir það eins með max og min. Verkefni 7, þá þurfum við að láta X reikna út alla bláa reitina og við þurfum að nota skipanir sum og average. Þannig að þetta lítur svona út. Við erum með sem sagt hérna mánuð ársins frá janúar til desembers. Við erum með hérna einhver laun fyrir hvern mánuð og við erum hérna eyðsluna og hérna er bara reikna sparnaðinn. Þannig í janúar þá er ég að spara mér 15 skall og ég fæ það einfall út með því að gera 50 mínus 35.000 og ég get dregið þetta til liðar og þá fæ ég hérna hvað ég spara mér í hverja mánuði. Ef það er mínustala þá spara ég ekki pening. Meðallaun, þannig hérna er ég að finna hvað ég fekk að meðaltali í laun og þá nota ég þessa average skipun. Þá er ég að gera hérna average og ég tek hérna average af launinu hérna. Þegar ég ætla að finna meðal eyðsluna að þá er ég líka að nota average en þá er ég að vinna með töluna hérna með eyðsluna. Heildarsparnaður, passa ykkur því hérna er meðallaun og meðaleyðsla, það er þá average. En hérna er heildarsparnaður og þá erum við að leggja saman hvað við spörum í hverju minnsta mánuði. Þá erum við að summera saman. Verkefni 8. Verkefni 8 er að nota dollaramerkið til þess að framkoma ákveðna útreikninga og það er hérna kennslumyndband sem sýnir hvernig það lítur út. En ég get gefið ykkur svona hérna sýningu hvernig þetta virkar. Sem sagt hérna erum við með einhver útreikninga á launum og við sjáum hérna að tímakaupi er 3.000 krónur og hérna erum við með einhverja dagsetningar og hérna erum við með fjöldi tíma. Þannig ég vann hérna 4 tíma
og ég vil reikna hversu mikið fæ ég í laun. Þá vil ég gera náttúrulega bara 3000 sinnum 4 og þá fæ ég 12.000. Ég veit nú ekki af hverju þetta dollaramerki kemur hana, en við hunsum það bara. Það sem ég langar að gera er að geta dregið þetta niður, nema þegar ég gera það þá fæ ég eitthvað svona, eitthvað skrítið. Fæ alltaf hérna eitthvað 0 og hérna fæ ég value, og ef ég tvíspelli hérna á þennan reit til dæmis, þá sé ég hvað er að gerast. Og þessi blá reitur hérna, hann er ekki lengur á þessum 3000, hann er farin að hreyfast hérna niður. Og ég vil það ekki, ég vil að þessi blá reitur sé bara fastur hérna á þessari tölu 3000. Þannig að ég ætla ekki að bakka hérna, henda þessu út, að gera aftur þessi reitur sem þessi reitur. Nema það að þessi hérna reitur B3, það er þessi hérna reitur, blái reitur. Ég vil halda honum föstum, þannig ég vil að þetta B og 3 það breytist ekki neitt. Þannig að þá set ég dollaramerki fyrir framan B-ið og fyrir framan þristin. Það þýðir það að það breytist bara ekki neitt. Og ef ég dreg þetta niður, dreg þetta niður um 1 reit, tvísmell á þetta, að þá sé það er ennþá hérna B3 og þessi blá reitur hefur ekkert færst, sem er einmitt það sem ég vil. Núna get ég dregið niður og ég sé alltaf blá reiturinn, hann er á sínum stað. Setiliðnum að þá eru hérna að vinnast með prósentur, sem er alltaf skemmtilegt, þannig að hérna eru með eitthvað vörur, iPhone og hitt og þetta, og við ætlum að reikna hérna hækkun vegna álagningu. Álagning hérna er 30%, þannig að það sem við viljum gera, við viljum margfalda saman verðið á iPhone við 30%, þá fá ég 42.000, en síðan alltaf þegar ég dreg þetta til hliðar, þá fæ ég 0. Og það er því að þessi rauði reitur er komin á okkar flakk sem ég vil ekki. Ég vil festa hann, þannig að ég þurfa að breyta þessari hérna í jöfnu til þess að þessi hérna festist með dollarmerkinu. Verðið eftir álagningu, þá eru þau bara plúsara saman, verðið fyrir álagningu og hækkunina. Og já, þá ætti það að vera komið.